Maka dengan demikian bisa pakai pasnya. Agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengajarkan kepada kita bahwasanya hidup di atas muka bumi ini adalah menjadi penentu kepada kehidupan yang akan dialami pada yang akan datang. Hidup di atas muka bumi ini adalah merupakan marhalah kehidupan yang kedua, yang menjadi penentu kepada marhalah umur yang ketiga, umur yang keempat, dan umur yang terakhir. 3 tahapan umur menunggu kita kepada umur yang bergantung kepada umur kita pada tahapan yang kedua ini, yang menjembatani jalan kita pada 3 umur yang akan datang. Umur di alam barzakh, umur di alam mahsyar, dan umur ketika orang berada di dalam syurga atau neraka wal-iyadu billah. Jembatannya kita bina dalam umur 60-70 tahun yang Allah beri kepada kita di atas muka bumi ini. Kita punya perjalanan jauh, highway yang akan kita buat menuju kepada 3 tahapan umur yang penghujungnya tiada penghujung umur adalah kita kena bina dalam 60 tahun, 70 tahun yang Allah beri kepada kita. Seseorang yang merancang dengan perancangan yang besar akan mempersiapkan lebih awal. Kita membina jembatan menuju kepada 3 tahapan yang akan datang. Apa tadi? Alam barzakh, umur yang kita tak tahu berapa lama. Kalau nak dikira dengan beberapa generasi yang sebelum kita, dalam abad ini atau beberapa abad yang lalu, bahkan daripada zaman Nabi Adam, sudah pun mereka memasuki kepada peringkat umur yang ketiga, sementara kita berada di atas muka bumi. Satu hari kita akan berada dalam peringkat umur di alam barzakh, orang lain yang menggantikan tempat kita di atas muka bumi. Demikian silih berganti bumi ini dihuni oleh orang yang berbeza-beza, tetapi nasib penghuni yang pertama akan berada di alam yang sama. Barzakh artinya adalah pendinding, yaitu yang merupakan tempat persinggahan daripada alam dunia menuju kepada alam akhirah. Tempat persinggahannya adalah dinamakan alam barzakh. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim, "Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun." Makasih ya, Pak. Dan di hadapan mereka itu adalah alam barzakh. Penghujungnya, berakhirnya alam barzakh itu adalah ila yaumi yub'atsun, sampai hari kiamat itu, atau sampai hari di mana manusia dibangkitkan daripada alam barzakh, maka berakhirlah umur mereka yang berada di alam barzakh. Oleh karena demikian terdapat perbezaan yang jauh. Mereka yang berada di alam barzakh tentang lamanya, bila mana dikira dengan kiraan waktu di dunia, masing-masing mempunyai masa tersendiri untuk berada di alam barzakh, bermula daripada wafatnya orang itu. Walaupun semua orang berada di alam barzakh itu umurnya mempunyai penghujung sama semua, awalannya berbeza. Yang sudah masuk di alam barzakh pada semalam ataupun 14 abad yang lalu, umurnya di alam barzakh bermula daripada semalam atau 14 abad yang lalu, sementara kita belum lagi memasuki alam barzakh. Akan tetapi semua yang berada pada abad-abad yang dahulu yang sudah memulai umur yang ketiga di alam barzakhnya, dengan kita yang masih belum lagi masuk ke alam barzakh, ataupun generasi yang akan datang, yang akan dilahirkan dan akan masuk juga ke alam barzakh,
penghujung alam barzakh adalah sama, termasuk orang yang pertama dibarzahkan atau dimasukkan di alam barzakh dahulu sampai yang terakhir mempunyai penghujung yang sama umur di alam barzakh adalah ketika mereka dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini umur yang awalnya tak sama, tapi mempunyai akhiran yang sama. Umur manusia kita sekarang tak ada yang sama, awalannya dan akhirannya. Tapi alam barzakh mempunyai akhiran yang sama, awalan yang tak sama. Ini alam yang ketiga yang akan dialami oleh semua yang ada di atas muka bumi. Apakah hakikat sebenar daripada alam barzakh itu? Saya katakan bahwasanya alam barzakh itu adalah tempat persinggahan mereka yang akan menuju kepada alam yang ketiga atau alam yang keempat, yaitu alam mahsyar. Akan singgah di alam namanya alam barzakh, maka ianya adalah merupakan alam di antara alam dunia dan alam akhirat. Dan alam ini adalah merupakan alam permulaan daripada balasan, alamul jaza. Alam seseorang akan mendapati buah yang ditanam ketika berada di dunia, walaupun belum lagi mendapatkan buah tanaman itu secara sebenar, hanya dimaklumkan kepadanya apa yang ditanam di dunia daripada ketaatan, kebaikan dan kemaksiatan, akan dimaklumkan buahnya itu ketika berada di alam barzakh, walaupun buahnya akan diberi nanti di akhirat, di surga ataupun di neraka, waliyadzubillah. Tapi sudah menyadari di mana tempatnya antara surga dan neraka ketika berada di alam barzakh, maka bergantung kepada ahli yang mana daripada dua tempat itu dia akan dimaklumkan